बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। लर्न इंग्लिश पार्ट 9। आज आपके लिए इस्लामिक सेंटेंसेस लेकर आया हूँ। आपको किसी भी ग्रामर अगर आप उठाते हैं उसमें आपको वो सेंटेंसेस मिलेंगे जो आम रोज़मर्रा ज़िंदगी में डेली लाइफ में यूज़ होते हैं, लेकिन आज आपके लिए नई चीज़ लाया हूँ। ये सेंटेंसेस इनकी इंग्लिश आम तौर पे बुक्स में नहीं पाई जाती। बहुत ज़बरदस्त टिपिकल सेंटेंसेस है। लेकिन उससे पहले एक बात करना चाहूँगा कि पिछली वीडियो में मैंने एक वर्ड बोला 11, तो किसी ने मुझे मैसेज किया कि हमने तो हमेशा 11 पढ़ा है। तो याद रखिए कि आई ऑलवेज़ यूज़ ब्रिटिश एक्सेंट, तो ये जो इसका एक्चुअल इसका प्रोनाउंसिएशन है वो 11 होता है, 11 नहीं होता। एक्चुअली जो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी है उसमें से मैंने कोई 1200 के करीब वर्ड्स ऐसे फाइंड आउट किए हैं जो हम आम जिंदगी में गलत बोलते हैं। मिसाल के तौर पे मैयर, हम हर एक बोलते हैं, ये मैयर नहीं होता, मेजर होता है। इसी तरह प्लो, हल चलाना, ये प्लो नहीं होता, प्लो होता है। इंजन नहीं होता, इंजन होता है, वगैरह वगैरह। बहरहाल इसको फिर किसी वीडियो में बात करेगा। मैं अपने असल पॉइंट पे आता हूँ। तो इस्लामिक जो सेंटेंसेस या स्पिरिचुअल सेंटेंसेस आज आपको बताने लगा हूँ। नंबर 1, इंसान को चाहिए कि दूसरे की अमानत वापस कर दे। वन शुड डिस्चार्ज अदर्स ट्रस्ट। खुदा तुमसे इसका हिसाब लेगा। गॉड विल कॉल यू टू अकाउंट फॉर इट। अगर हमसे भूल चूक हो जाए, इफ वी फॉल इनटू एरर। इसमें बसीरत वालों के लिए इबरत है। देयर इज अ लेसन फॉर दोज हु अंडरस्टैंड। वो नेकी के कामों में सबकत लेते हैं, आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। दे हेसन इन गुड वर्क्स। कोई जानदार खुदा के हुक्म के बगैर नहीं मर सकता। नो वन कैन एवर डाई एक्सेप्ट बाय गॉड्स लीव। उसने गम के बाद तुम पर सुकून नाजिल किया। आफ्टर द डिस्ट्रेस ही सेंड डाउन सिक्योरिटी अपॉन यू। खुदा ने मोमिनों पर एहसान किया। गॉड कन्फेस्ड अ ग्रेट फेवर ऑन द बिलीवर्स। उनके पास रिस्क है। दे हैव प्रोविजन। उनका आखिरकार ठिकाना दोज़ख है। Their ultimate abode is hell. तुम अमानतें उनके हकदारों को वापस कर दो। Render back the trust to those to whom they are due. It is whom, not whom. जब तुम हालत एहराम में हो तो शिकार हलाल नहीं होगा। Game will be unlawful when you assume ihram. वो जी भर कर हराम खाते हैं। They devour anything forbidden. It is devour, not devour. इसका कफ़ारा 10 मिस्कीनों को दरमियाने दर्जे का खाना खिलाना है। Its expiation is feeding 10 needy persons on the scale of average status. ताकि वो आजिज़ी इख्तियार करें, so that they might be humble themselves. इस जानवर का गोश्त खाओ जिस पर खुदा का नाम पढ़ा गया हो। Eat of that meat on which God's name has been pronounced. उन्होंने अपने दीन में तफरकाबाजी की। They divided their religion into sects. अपने रब को आहुजारी करते हुए पुकारो। Invoke your Lord with humility. Next sentence, तुम गवाही मत छुपाओ। Don't conceal the evidence. खुदा किसी को की बर्दाश्त से बढ़कर तकलीफ नहीं देता। God burdens not a person beyond his scope. खुदा ने उनके गुनाहों के सबब उन्हें पकड़ लिया। God sees them for their sins. तुम बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों के लिए पैदा की गई हो। You are the best of peoples ever raised up for mankind. जो गुस्सा पीते हैं, those who repress anger. It is repress, not repress. हम काफिरों के दिलों में रोब डाल देंगे।
we will cast terror into the hearts of disbelievers. یہ ناممکن ہے کہ کوئی نبی خیانت کرے. It is not for any prophet to take illegally a part of the booty. جب مصیبت تم پر آن پڑی, when distress smites you, ہمیں قیامت کے دن رسوا نہ کرنا. Disgrace us not on the day of resurrection. جو لوگ یتیموں کا مال ظلم کے ساتھ کھاتے ہیں. Those who unjustly eat up the property of orphans. وہ لوگوں کا مال ناحق کھاتے تھے. They devoured men's substance wrongly. جب تم احرام کھول دو تو شکار کر سکتے ہو. When you finish the احرام you may hunt. ان کے تمام اعمال برباد ہو گئے. All that they did have been in vain. ان کے دلوں پر پردہ ہے. They have veils on their hearts. میں غیب نہیں جانتا. I know not the unseen. وہ دوسروں کو بہکاتے ہیں. They lead others astray. They lead others astray. وہ عرش پر مستوی ہوا. He rose over the throne. اسے کچھ مہلت دو. Give him off for a time. اگر آپ کو شیطان کا کوئی وسوسہ ابھارے, if an evil whisper comes to you from Satan, انہوں نے اپنی قسم توڑ دی. They violated their oath. ہر جاندار کا رزق خدا کے ذمے ہے. Provision of every creature is due from God. ایک زبردست چیخ نے ظالموں کو آ پکڑا. An awful cry overtook the wrongdoers. وہ اس کی قمیص پر جھوٹ موٹ کا خون لگا لائے. They brought his shirt stained with false blood. اپنا نام اعمال پڑھ. Read your deed book. آپ لوگوں کو امید ہے انشاءاللہ آپ کو اچھے لگ رہے ہوں گے سینٹینسز. ان کے اعمال برباد ہو گئے. Their works went in vain. اپنی نظر پوری کرو. Perform your vow. It is vow, not woe. وہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. Those who guard their chastity. Remember it is chastity, not chastity. وہ سجدہ میں نہیں گرتے. They fall not prostrate. یہ دور کی گمراہی ہے. That is straying far away. وہ جو طواف کرتے ہیں. Those who circumambulate. تم خدا کی بڑائی بیان کرتے ہو. You may magnify God. اپنا بناؤ سنگار ظاہر نہ کریں. Not to show off their adornment. Adornment, not adornment. ان میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے مارو. Flog each of them with 100 stripes. Remember it is 100, not 100. وہ انہیں خلافت دے گا. He will grant them succession. رزق کشادہ کرتا ہے. Enlarges the provision. یا تنگ کرتا ہے. Straightens the provision. جس پر تیرا غضب ہوا. Those who earned your anger. انہیں مہلت نہیں دی جائے گی. They will not be reprieved. It is reprieved, not reprieved. وہ دعا کرنے والوں کی دعا قبول کرتا ہے. He responds to the invocations of the supplicant. It is invocation, not invocation. وہ پہلے ہی خدا سے خیانت کر چکے ہیں. They indeed betrayed God before. It is betrayed, not betrayed. ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی ہے. Their hearts are sealed up. وہ کہتے ہیں اس نے یہ قرآن خود گھڑ لیا ہے. They say that he himself has fogged this Quran. تم زمین میں فسادی بن کر مت پھرو. Do not commit mischief in the land causing corruption. یہ حلال ہے اور وہ حرام ہے. This is lawful and that is forbidden. زمین پر اکڑ کر مت چل. Don't walk on the earth with conceit and arrogance.
میں تجھ سے دعا کر کے کبھی محروم نہیں رہا. I have never been unblessed in my invocation to you. وہ جو اپنی نماز میں عاجزی کرتے ہیں. Those who offer prayers with full solemnity and submissiveness. It is solemnity. ہم کسی نفس کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے. We task not any person except according to his capacity. میں سجدہ کرتا ہوں. I prostrate myself. وہ جو نیک عمل کرتے ہیں, those who do righteous good deeds. اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. Don't associate partners with him or with Allah. وہ انہیں ان کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دے گا. He will give recompense of their deeds. This is recompense, not recompense. جس کے نیک اعمال کے وزنی ہوں گے, بھاری ہوں گے. Whose scales of good deeds will be heavy. انہیں سنسار کر دو. Stone them to death. اس کی تسبیح کرو. Glorify his praises. تو نے ان پر انعام کیا. You have bestowed your grace on them. And second last sentence, نیکیوں میں جلدی کرو, آگے بڑھو. Hasten to all that is good. And last sentence of today's video, تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں. Observing fast is prescribed for you. I hope you would have liked all these sentences. These are very typical sentences and you hardly find in any book. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.